rzeczy, które musisz mieć, aby stworzyć funkcjonalne wnętrze. Zapraszam Was dziś do showroomu firmy Peka, bo oni na funkcjonalności znają się najlepiej. Razem ze mną Robert, ekspert firmy Peka. Robercie, pokażesz, jak można stworzyć funkcjonalne wnętrze? Postaramy się jak najbardziej to pokazać klientowi. A jakiś pomysł dla klientów na narożnik w małej kuchni? Rewo. Tylko i wyłącznie Rewo. Po otwarciu nie blokuje nam ciągów komunikacyjnych, a mamy narożnik wykorzystany w 100%. A powiedz mi jakieś rozwiązanie na te plastikowe pudełeczka i buteleczki? Spójrz na to. Spójrz na Spaceflex. Pięknie Ci zorganizuje szufladę, butelki dzieci są na miejscu i pojemniki tak samo. A taki hit sprzedaży, jeżeli chodzi o funkcjonalność? Oczywiście Lemas jest z nami prawie 25 lat na rynku. Proszę bardzo, jednym płynnym ruchem ręki mam dostęp do całego narożnika. I najważniejsze, fronty wykonane z płótnienia Polska będą trwałe na wiele lat.